kilawm hi Topa. Nang na hoih hi Topa, nang na lian hi. Sang penpa aw kong liansak uh hi. Amen. Halleluiah. Ci-in a min hong pahtawi uh ngei Topa. A sang pen na munah nangmah koih in Topa, nangmah kong pia uh hi. Amen. Halleluiah. Amen. Halleluiah. Halleluiah. Kote phatna sang Topa lungdam. Phatna biakpiakna sungah nong ompih manin Topa lungdam. Ka neih lai hunte sung Topa nangmah nong kithuahpih in. Jesu min suang kiapin thu ngen hong vanglian kong biak Topa ka Pasian. Amen. Halleluiah. Pasian in hun manpha hong pia hi banga a tate hih zah bang hong kaikhawm i biak Pasian min phat masa hang. Tuni pen kei chairperson zong hi lo maw, ahi hangin ah Pasian deihna om ahi diam mate, kikhop zong nuam i sa hia le worship te. Lai Siangtho khong zong kiging man keng in ah, den a worship kal in ah den ciang hun kem ding ka hi leh Lai Siangtho khat bek ka sim kul ding hi ci. Ka lungsim ah Lai Siangtho lon ngah, i neu pana Lai Siangtho kong Khristian innkuan sung pana khangkhia i hi mah bangin ah naupangte zong tun Lai Siangtho hong simsim. Kei zong ka lungsim sungah Nahum a lian 5 neu 10 ka gen ding hi ka ci in ah. A hanga en pak ning ci-in worship lai kong ah va et sawm kei in a hanga ka lungsim ah bang hong suak hiam cih leh ka innkuan vua thubul phua ka neih det uh ahi Efesa a lian 5 neu 10. Bangtengin Topa lungkimsak ahi hiam ci-in ka nun a cih pen ka lungsim ah hong suak mahmah ahih manin ah thu pen hong soi hi ing. Thu khat kong hawm sawn ding a maw, hun zang ding ka hih sam lo hang. Sia C.K. Khai in bang gen hiam cih leh, mihingte pen mate Pasian in ei tung tekah talent khat tek hong kipia in ah, nang talent pen hong paikhiat nadinga nang mun na piak kei a, mi talent neihsate nangman na tuh kuku le nang talent cikmah ciangin ah Pasian in hong suakkhiasak ngei lo ding hi ci. Tua pen tha ngah peuhmah ing mate. Khangnote zong mailamah, tuni worship hong makaihsakte zong music hong tumsakte khutbetna pia photphot ni ei. Mailamah mate tha san in ah, tun khenkhatten bang pen kikhop pen a ngeina a paipai hi cih khat khong om thei ve. Ang kikhop pen ngeina hi zenzen lo in na zak thu hong kibang het lo ding hi. Hong kikhawm inla Pasian in nang tungah bangcik ciang nang kisem ding cih kuaman thei lo hi cih thang pia nuam ing. I hunte tua zah ci phot ni, i hunte a banin pai pah ni na. Sunday school naupangte tung pan mate Lai Siangtho simna sam hi pah ni. Khutbetna tawh muak ziazia ni ei le. Hun a sia ciang ni ciangin thu manin na den ding hi. Late number 75, tang 2na, a hun ka siasa ni ciangin thu manin ka khen ding hi. Topa pen tu bangah kei hong sinpah hi a, bangmah kei sawm thei ding hi. Roma lian 8 a neu 26. Tua ahih manin eite bangzah in gina lo hi ta lehang, eite a huh dingin Kha Siangtho a hong pai hi. Eite in a kilawm bangin thungiat ding nangawn i thei kei a, ahi zongin Kha Siangtho mah in tauna tawh eite adingin a hong thumsak hi. Tua khuavak lak a Khuamial in khuavak a zo kei hi. Late nambat 42, tang 1na. Saki in tui luang siausiau na lungkuh bangin nang ka hong lungkuh hi, ka Pasian aw. Paunak a lian 11, neu 1. Tapil in a pa lungdamsak a, tahai in a nu dahsak hi. Late nambat 103, tang 2na. Topa ka phat ding a, amah migitna ka mang ngei kei ding hi. Rom a lian 8, a neu 19. Pasian bawlsa khempeuh in Pasian tate a hong kilakkhiat hun ding lawp mahmah in a ngak uh hi. Late nambat 119, tang 6na. Na thupiakte khempeuh mitsuanin nei ka hih manin, kei ka maizum kei ding hi. Paunak a lian 4, a neu 5. Pilna le thungaihsut theihna na neih nading hakat inla, kong gen thute mangngilh kei inla, hoihtakin ngaihsun in. Rom a lian 8, a neu 25. I muh lohte i lamet ciangin lungduai takin i ngak thei hi. Paunak a lian 3, a neu 1. Ka ta aw, hong thilhilhte mangngilh nei kei ung a, hong thungente bawl tawntung in. Efesa a lian 3, Efesa a lian 5, a neu 10. Bang dingin Topa in hong kinsak a hiam ci-in ka nun. Lai Siangtho lot nga ang gen ahi a, tate Topan mailamah a sim zo semsem dingin ah thupha hong piaksak henla, cidamna le mailamah naupangte pen a neu lai un hong ding ding uh leh mate, a gol uh ciang hong maizum nawn lo ding. Tun a neu lai-a ding lo khenkhat pen a gol cianga hong maizum ngawp ta, mi mai-a din ding kihta ta mate, naupangte kisinsak huaisa ing. I hunte banah i pai kik dinga thuzaksakna om leh thuzaksakna hun tomno a hong hi pak ni. Okay, sumpi donna a paisuak ni inah, sumpi hong kaihkhopsak ding inah Banpi tawh, Muanpi tawh, Cingsan tawh maw, amau teng thum in hong donsak leh sumpi ap pen Pa Sangpi hi dinga, sumpi don sung la Lian Iang Nu tung pan a ngai hi ni. Sumpite ap ni. A nungta kong ukte, kong biak khuavak lianpa Pasian, lungdam ung ei Topa, nangman thupha nong pia. Kal khat tawntung Topa, kote maban masuan ciat ah Topa, nangman nong ompih a, sangkahte sangkahna ahi zong Topa, nangman nong tonpih in Topa, tuni-in khangno hunte Topa, nuamtak Topa, nang biakpiaknate Topa, nangman hong neisak kik na hih man Topa, na min kong phat uh hi. Topa, hih biakpiakna sungah Topa, hih ciang nong gualzawhpih mah bang Topa, aw Topa, hong pai lai ding Topa, ka neih lai hun khempeuh zong Topa, nangman hong mangkaih ngiat ta in. Tuni-in Topa, kong khenkhiat uh Topa, sumpite Topa, na khut guak mansuih ah kong ap uh hi Topa. Nangman Topa, a siangtho a namtui hong sang inla Topa, na gam le na minam a dingin Topa, a kizangkhia Topa, sum manphate hong suaksak inla, hong piakhia mimal tungah zong Topa, nangman na hehpihna Topa, nangman nong muhsak kik ding lunggulhin, hih sumpite nangma khut sungah apin thu ngen uh a vanglian kote kong biak Pa Pasian aw. Amen. A piakhia mimal kim khat ciat Topa'n thupha hong pia ta hen. Khan hong vak ding sianu i sap ma in ah i vekpi in ding to ni maw? Okay, tuni pen zani sang tuni ci lo ding in ah, Topa hoih hi kei tungah, kei zong ka Topa tungah ka hoih ding hi maw, thum vei. Tua i vekpi a pulak ziahziah ni. Topa hoih hi kei tungah, kei zong ka Topa tungah ka hoih ding hi. Topa hoih hi kei tungah, kei zong ka Topa tungah ka hoih ding hi. Topa hoih hi kei tungah, kei zong ka Topa tungah ka hoih ding hi. Khan hong vak ding sianu, mi khut beng ta to buak za, muak pah ziahziah ni ei le. Aman hun tawp dong hun hong la ding hi. Amen. Lungdam hang ei, vekpi in ah tu kik ni. Tuni bulletin ah i muh om mah bangin ah kei ding hi lo ahi zongin ah Topa hoihna mukha in ah Topa hong hehpihnate kicingin hih tengah cidam takin ah hong dingsak thei Topa in minthanna pahtawina tang tawntung ta hen. Halleluiah. Topa thu ka ngai ding hi a ci teng khut lam ziahziah. Amen. Thu hoihtak ngai ning a ci teng khut beng ziahziah. Amen. Halleluiah. Lungdam mahmah ei mate. Mihingte en le hang tua nu sang, tua pa sang i ngaihzawk ding tam. Tua ciang a video bang en le hang a manma a tua en zaw leng khawng cin ah a kikaisuk kaito theih hun laitakin ah biakinn ah tu in ah Pasian thu ngai cih pen manpha lua hi. Amen. Tua bang hun manpha a ngah, tua bang hun manpha a la tanu tapate Topa in a thakin thupha hong pia ciat ta hen. Tuni hampha mahmah hi hang, khangno zong, naupangte zong tam mahmah mate. Khangnote hehpihna tawh zi nei nai lo, pasal nei nai lo teng hong ding pak sai vo. Hong ding pak sai va khut beng ziazia ni, guai a khut. Zi nei nai lo teng, pasal nei nai lo teng ding, naupang no teng zong ding, naupang no teng zong ding. Muanpite, David te zong ding, naupang no te zong ding. A lai sai. No teng pen, nunu papa te na, bang hong ci ai le, hoih hong sa mahmah uh hi. Amen. No teng pen, na nu na pa te hon hoih hong sa mahmah. Pil hong sa mahmah tek uh hi maw. Kei pen ka nu ka pa ding a hoih mahmah nu hi, a hoih mahmah pa hi ci vo leh. Kei pen ka nu ka pa a dingin a hoih mahmah nu hi. Khatvei ci lai vo leh. Kei pen ka nu ka pa a dingin a hoih mahmah nu hi. Amen. Khut beng ziazia ni. Mi khempeuh in no hoih hong sa lo thei, a hang na nu na pa vua dingin a hoih hong sa mahmah maw. Ding lai vo guai. Din haksa sa luaute khangnote ding ziazia lai. Lau lo ding e khangnote. No lau thei lo ding maw. Khat ci lai ni maw. Khangnote pen pawlpi a dingin bang a leh, a khut a khete i tanote i na leh. Tua hi na khangnote pen pawlpi upate a ding, pawlpi siate a ding, pawlpi makaite a dingin a tanote hi na hoih hong kisa mahmah hi. Amen. Khangnote pen pawlpi a ding a khut a khe i hi hi ci ni leh. Pawlpi a dingin a khut a khe i hi hi. Khatvei lai. Khangnote pen pawlpi a dingin khut le khe i hi hi. Khatvei lai. Khangnote pen pawlpi a dingin khut le khe i hi hi. Amen. Vekpin khut beng nin tu kiang ni leh. Pawlpi a dingin khut le khete hi a, pawlpi a dingin tate na hi uh a, tate pen mi khempeuh in a hoih hong sak kim sam lo hang. A nu a pa tekin hoih sa mahmah hi. Tua bangin a ZLCC pawlpite pen, makaite in a khangnote pen hoih hong sa mahmah, siam zong hong sa mahmah, worship te bang mate tengah nong lam ziahziah uh a, Pasian na phat ziahziah uh a, na tawn ziahziah uh ciang siam hong sa lua, hoih hong sa mahmah hi ung. Topa in thupha hong pia ciat ta hen. Guitar tumte zong siam luai lai ei maw. Mundangte in a siam a sa kei hiam thei lo. Emthengte zong siam sa, mediate zong siam sa, i mante khawng zong en leng mi a sang a hoih zaw tawh kibang. Thugente zong ngai lehang mi a sang a ngaih zaw tawh kibang. Bang hang hiam cih leh ki-it i cianga mate, hoih kisa. Ina ei ZLCC pawlpi sungah kua hoih ei le Topa hoihna le. Amen. ZLCC pawlpi sungah Topa hoih hi ci-in ah thumvei awng ziahziah ni le. ZLCC pawlpi sungah Topa hoih hi. ZLCC pawlpi sungah Topa hoih hi. ZLCC pawlpi sungah Topa hoih hi. Amen. Tua hoih Topa vekpi in khutbetna pia ziahziah ni. Amen. Tuni in ah Topa thu lungngai ding, Topa thu gen dingin ah, hun ka ngah tak ciangin ka lungdam mahmah a, Topa tungah thu ka ngen a, Topa aw, bang thu genkhia ding ka hiam, bang pulak ding ka hiam ci-in ah thu ka nget tak ciang ka lungsim sungah Peter le Jesu kihona, Peter aw, kei nong it hiam cih tua ka lungsim sungah hong lian mahmah hi. Tua dotna pen Topa in ah nang le kei hong dong bangin ah ka ngaihsun a, kei hong dong den bangin ka ngaihsun a, nisim in ah Topa in ah kei nong it hiam ka tanu Hau Sawm Dim aw hong ci den hi. Amen. Tua mah bangin ah no min tek na ngaihsun tek leuteh kei nong it hiam ci-in ah Topa in ah Peter aw, kei nong it hiam ci-in a dot bangin ah Topa Jesu in ah tuni in ah nang le kei hong dong hi. Amen. Tua pen tuni in ah mipite a ding, i pawlpi sung a ding, kei a dingin ah Pasian kammal kong kenkhiat hi ci. A masa in ah hong gen nuam ing. John a lian 21, Johan a lian 21, a neu 15, 17. Topa thu simna nei ding hi hang. Lai Siangtho i keng hia, Lai Siangtho i ken a leh hehpihna tawh Lai Siangtho sim ni maw. Tuni pen khangnote ni ahih cianga lamdang sak mahmah ding. Esther, nang hehpihna tawh Esther, Sama Esther Van Rem. Hehpihna tawh nang hong pai pak sai o. Lai Siangtho sim ding a hong cial ning e. Pasian kammal Lai Siangtho, Johan a lian 21, a neu 15 pan 17. Tua hehpihna tawh maw, 17 dong maw. Topa thu ngai ni maw. An a nek khit uh ciangin Jesu in Simon Peter kiangah, "Johan tapa Simon aw, hih a dang khempeuhte hong it sangin kei na hong it zaw hiam?" ci-in a dot ciangin, amah in, "Topa aw, ka hong it zaw hi, nang ka hong itna na thei hi," ci-in a dawng hi. Tua ciangin Jesu in, "Ka tuunote na kem in," a ci hi. Tua ciangin Jesu in a nihveina dong leuleu a, "Johan tapa Simon aw, kei na hong it hiam?" ci-in a dot ciangin, "Topa aw, nang ka hong it a, ka hong itna thu na thei hi," a cih ciangin, "Ka tuute na kem in," a ci leuleu hi. Jesu in, "Tuute na kem in," a ci leuleu hi. Jesu in a thumveina dong leuleu a, "Johan tapa Simon aw, kei na hong it hiam?" a cih ciangin, "Kei na hong it hiam?" ci-in thumvei tak a dotna hangin Peter zong a dahsuak hi. Tua ahih manin, "Topa aw, nangmah in na khempeuh na thei a, nangmah ka hong itna thu zong na thei hi," ci-in a dawn ciangin, Jesu in, "Ka tuute na kem in." Amen. Lungdam ei, Esther. Khutbetna pia ziahziah ni ei. Amen. Topan a thu a kammalte a thakin thupha hong piaksak hen. Hong simkhiatsak Esther, Topan thupha a thakin hong piaksak hen. Hih Lai Siangtho pen ka lungsim sungah hong kilo in ah, denai ka gen mah bangin Topa in ah, "Nang kei nong it hiam?" ci-in ah Peter kiangah khatvei bek dong lo in ah nihvei thumvei a dot ngeungeuna hi. Hoihtakin ah a kidong hi a, "Nang nong itna lawm?" ci-in ah a kidong ziauziau. Nopta e ci-a a kimawk paupau na hi het lo in ah, amaute gel hoihtakin ah a kidongin lungsim takpi tawh a kidotna hi cih tuni-in ah i phawk ding deih hi hang. Hih Lai Siangtho sungah Topa in ah a kammal sungah bang hanga hih bangte gelh hiam i cih tak ciangin, Peter kua hiam? Peter kua hiam, mate, Peter kua hiam? Hih bangin bang hanga Topa Jesu in dot cih taka dong mawk a, bang hangin holimpi hiam cih i ngaihsut tak ciang, Peter pen i vekpi in i neu a kipat a thei mahmah dingin kingaihsun hi hang e. Lai Siangtho khong maw, i um maw sang kithei mahmah thei, zong kithei lo mahmah thei e. Peter thu na ngaihsun tek vo, bangzah na thei vua Peter thu mate? Bangteng i thei a, i theih hon khat om ding hi. I theih loh honpi mang khat zong om leuleu ding hi. Tua hi in ah tuate sung panin ah i theih theihsa ci ni e, hon khat a dingin i theih mahmah thu pawlkhat om ding a, tua Peter pen kua hiam i cih tak ciang, hih Lai Siangtho den a Johan sungah i sim mah bangin ah, "John tapa Simon Peter aw," ci-in ah na kisam hi. John tapa Simon Peter hi. Topa Jesu tawh a kihopa pen John tapa Simon hi cih tuni-in ah gen nuam hi hang. Amah pen kua hiam cih leh Andrew i sanggampa hi ci. Andrew na za ngei uh hia leh? Za ngei mah hang mate. Topa Jesu nungzui Andrew, tua i upa hi, sanggampa hi ci. Tua hi in hih Andrew a sanggampa uh tawh amau unau un ah Topa Jesu a nung uh zui ci Lai Siangtho ah mu hi hang. Lai Siangtho ah unau dang zong om ei, lai-ah. Tua hi in ah unau dang a thei kua om? James le John. Kua tai le tua pen amau? Kua tai pakai le, kua tai pakai le? Zebedee tapa mate, nakpi lua ci. Keukeu Topa hoih ei mate. Tua bangah unau unau ah a zui lakah Andrew le Paul zong a ki-unau hi in ah, Peter zong a ki-unau hi in ah, tua Peter in ah bang ci hiam cih leh, Andrew, Pasian a muh theih nading, Jesu a muh theih nadingin ah Andrew in ah a tonpih hi ci. I sanggamte a pianthak theih nading, i sanggamte Jesu tawh a kimuh theih nadingin ah a tonpih pen Andrew na hi gige hi. Amen. A sanggampa in ah midang tampi a sap ding zong thei kha mah ding hi. Ahi zongin ah a sanggampa Peter pen Jesu khephung paipih in ah Jesu lawm dingin ah tonpih hi. Tua hi in ah tuni youth te, mate, khangnote aw, khangnote aw, i suahpih i unau sanggamte Jesu khephungah a tunpih dingin ah Topa in a thakin thupha hong pia hen. Tua bangin a tunpih tak ciangin ah amah hih Andrew pen Pasian mi mahmah ci hi. Pasian it mahmah in ah gam thu khawng, Pasian thu khawng, bang hia, leitungah bang thu piang cih khawng pen seihuansa mahmah, lunglut mahmah in ah, Pasian hoihna khawng hi ta leh, Pasian gam hong tung ding hi cih khawng hi leh, lunghimawh baih mahmah in ah, thu thei nuam mahmah mi khat hi cih ama laibute sungah, ama thu kigelhnate sungah sim ngei hing. Tua hi in amah pen Pasian it takpi in ah, Topa Jesu mai in ah John Baptist Johan pen a nungzui den hi ci. Tua i nungzui khat hi ci. Tua ciang hih Andrew pen gen lai vet leng, a sanggampa Peter a sap mai in ah, aman Topa Jesu a zuih mai in ah, Pasian gam a tan theih nading, Pasian thu a tan theih nadinga thugen John i nungzui hoih mahmah khat hi cih. Tua pen ama i tangthu, ama i thupitna, ama i hoihna hi. Tua ciangin ah denin talent gen hi mate. Hia, Nemdon in ah, chairperson in ah gen hi. Hi in ah mi i talent-te mu thei mahmah in ah, tua nu'n bang talent nei, tua pa'n bang talent nei cih pen tel mahmah hi ci. Ama i muhna maw. Amah pen mi kician, khangno kician hi in ah, hih pa'n bang tavuan nei, hih pa tua munah om leh bang sem thei ding hiam cih pen mi a muh phetin thei in ah a tei mahmah mipa khat hi ci. Tua mah bangin ah mual tungah Topa Jesu thu ngai in ah, Topa Jesu a gen khempeuh ngai-in mi 5000 bang a tut phingpheng laitak un ah a gil uh a kial tak ciang, Topa Jesu in a nungzuite kiang, "Va pai unla, i an ding va khawm dih un, an ding va zong dih un," a cih tak ciang, hih Andrew mah pen, hih pa'n ah bang nei, hih pa'n bang pua, hih in bang kem cih pen a theih dan, naupang in ah ngasa tawn nih le khomun pum nga a neih lam a theipa Andrew hi. Amen. Tua hi in ah hih a sanggampa Andrew zong mi thupi mahmah khat hi in ah, Pasian gam le Pasian dikna a zong mahmah khat hi ci. Tua pa in ah a sanggampa Peter pen it mahmah in ah Jesu khephung a tun theih nadingin ah Jesu khephung a zuatpihpa hi cih tua pen khatna ah gen nuam hi hang. Tua hi in ah nihna ah gen leuleu ding hi lehang, Peter i tangthu tawmkhat en suk lai ding, a nihna en leuleu lehang. Hih Peter pen bang kivakna nei hiam cih leh, amah pen ngamat siam mahmah, tui siam mahmah, ngaben siam mahmah in ah ngasa tampi tak man thei hi ci. Tua le tu laitak a kigen le a thang mahmah bang om hiam cih leh, ngabet siam in ah, hih tengah sese ah, ngabeng mi hi in ah ngamat siam hi ci. Ngabeng khempeuh in ah ngamat siam lo hi. Ai na. Tua ciangin ah ngasa zongzong ta leh a mu pha deuh om in ah, zongzong khol lo napi in ah a om nading a thei ziauziau mi om hi. A tua bangte in ah lawhcing hi. Tua hi in ah tu laitak a thang mahmah khat bang om hiam cih leh, lai-at siam mahmah ka hi ci. Ahi hangah a lai-at pen khatvei mahmah zong kuamah in ah letkhan lo in ah minthang thei mahmah lo lai-at sia khat om. Ahi hang amah le amah a kimuhna bang gen hiam cih leh, kei pen lai-at minthang khat hi ing ci, amah le amah kimu. Ahi hangah a lai-at pen kuaman sim ngei lo, a lai-at kuaman deih ngei lo. Tua dan om. Tua hi in ah, tua dan hi lo in ah hih Peter pen ngabet, ngasa A bengmi hi bek hi lo in ah ngamat a siam, a kivakna nei ngiat khat hi. Tua hi in ah hih pa pen, Peter pen, nga koi tengah om hiam, nga hih munah bang nga teng om ding hiam? Ngasa min tampipi bel ken thei keng in ah, ngalam cih khawng mate. Tua ciangah hih a ki ngalam hat mate, ngalam cih sia. Tua ciangah shuiwa cih khawng ahi ve ei theih pen. Tua ciang miatsa nga cih khawng. Cih tampi thei het lo hi hang. Ahi hang aman pen hih munah tui tua tanah om ahih ciang ngasa tawi bangzah om ding, koi munah om ding cih pen a thei mahmah, a mat siam mahmah pa hi ci. A khuak taikhia mahmah in ah, a kam manlang mahmah Peter hi ci. Lai Siangtho sungah mu hi ve hang. Tua ciangah Jesu a nungzui, Jesu nung a zuih ma-in amah pen a kamtam, tua ciangah a pawl nuam ahih ciangah Jesu a zuih ma pekin aman pen zi nei khin hi ci. Tua hi in ah zi nei khin a Topa Jesu nungzui pen Peter hi mate. Tua bangin ah ama nuntakna ki-en thei hi. Tua hi in ah a nungzuite lakah zong Topa Jesu a it luat manin ah bang na ci ngei hiam cih leh, Topa Jesu Gethsemane huan ah thu ngenin a om laitak a, hong pusuah tak ciang a, ka laisai noteng zetna na puk mang loh nading un ah thu na ngen un, kong cih noteng na na lum maw, na na ihmu maw, ci-in ah Topa Jesu in ah a dot a gen laitak a, aman ka lai ihmu keng ei a ci a, a pau samsam pen amah mah mate. Tua khit tak ciang a mi hong pai in ah, Judas Iscariot in ah, siaka zu in ah, ei pau, ei Kawl pau in ci leng, Judas siaka zu in ah Topa Jesu a lehhek tak ciang a, Topa Jesu a nap tak ciang a, a kimat hiau tak ciang a heh lua in ah, siampipa i a kempa ci ni. Tua pa pen a bil nakpi tak a a va satkhia ziau pen Peter hi. Tua hi in ah a khut manlang, a lungsim manlang, a gamtat pen a manlang ngiat, a hek a manlang mahmah Peter hi ci. Tuni in ah Peter i nuntak zia gen nuam lai hi hang. Tua bek tham lo in ah Peter pen a pau khawng pau zong siam in ah, pau ziauziau in ah, ngaihsun man lo zah dong in ah pau manlang mahmah khat hi ci i Lai Siangtho ah mu hi hang. Tua hi in ah Kha Siangtho a kibuak tak ciang in ah, Kha Siangtho amah hang in ah, Kha Siangtho in amah zang in ah, Pentecost ni in ah mi 300 piangthak hi ci. Tua i tangthu tuni in ah, bang hang a hih bangin ah hong gen daudau dihdih ka hiam cih leh, Jesu in bang hang a hih Peter, 3000. Bang hang a hih teng hong gen daudau ka hiam cih tak ciangin ah, Jesu in hih zah a a hopih a, dotna a dawn tangtang, a dot tangtangna a hang pen hih pa kua hiam cih telhuai ahih manin ah hong gen tangtang hi. Tua hi in ah hih pa pen, hih Peter pen Topa Jesu in a na hopih, Topa Jesu tawh a kiho, a kihonate bang hiam cih leh, Peter aw, nong it hiam, kei nong it hiam ci hi. Tua bangin ah a na hopih tak ciangin ah Peter in bang ci leh, hong it mah ing. Tua ciangah bang ci lai hiam cih leh, khatveina a dotna ah, na dang khempeuh sangin, hih na dangte sangin ah kei nong it zaw hiam ci. Peter in ah dawng in ah, hih na dangte sangin hong it zaw ing ci. Tua bang hanga tua kici sese uh hiam cih i et tak ciangin ah, Peter pen Mate a lian 26 a neu 31 pan 35 dongah en lehang, Peter in ah Jesu a nial nading a kigenkholhna thu na om hi. Topa Jesu le Peter pen hih Johan a lian 21 a neu 15, 17 a a kihona uh pen bang hun a a kiho hiam cih leh, Topa Jesu a sih khit van kah ding tak cianga a kiho uh hi. Tua ma in ah Topa Jesu tawh a nungzuite tawh nitak an ne khawmin the Last Supper hong nei un ah, tua zanin ah Topa Jesu in ah Peter-te a nungzuite kiangah thu hong gen hi. Note in ah den ciangin ah kei nong nusia ding uh hi, ci. Mate lian 26-na sungah, 31, 35 sungah. Tua bang a na cih tak ciangin ah Peter in ah lamdang sa lua. Peter in pen Jesu amah le amah a Jesu a it lam thei, it mahmah, khual mahmah le zuihtak ahih lam thei in ah Jesu adingin ka nungta ding hi, Jesu ka teel hi, Jesu adingin ah ka ready hi ci amah le amah kimu hi. Tua ahih manin ah aman, Topa Jesu aw, bang hangin ah tua bangin ci peuhmah na hiam? Mite in ah hong nusia zongin ah ken hong nusia ngei kei ning ci hi. Halleluiah. Jesu kiangah Peter in ah, mi in hong nusiat leh zong ken hong nusia lo ding hi, Topa aw, a ci-in ah na na dawng hi. Topa in ah, peuhmah ci, a khuan ma in ah thum vei hong nial ni teh ci-in ah na gen sawnsawn lai. Tua bang ciangin ah amah dai om mawk lo in ah Topa Jesu a itna zah le Topa Jesu a deihna zah amah le amah kitel lua ahih manin ah bang na ci hiam cih leh, midangte in hong taisan zongin Topa aw, ken hong taisan ngei kei ning, hong nusia ngei vet kei ning ci-in ah kamciam na pia saisai hi. Tua bangin ah kamciam na pia in ah Topa Jesu tawh tua tengah kiho. A lawm dangte in zong, tua tengah simsuk suak le hang a lawm dangte in zong, ko zong Topa nusia ngei kei nung na ci uh hi. Topa Jesu le khangnote, Topa Jesu le a lawm nungzuite a kikhol lai un ah mi dam lote damsak in ah, mi tampi takte, miphakte damsakin, natna khempeuh damsakin, Galilee kimah a vaksuk a vaktoh lai un ah Topa hoihna tampi tak mu in ah, Pasian tawh a tonkhop uh, Jesu tawh a om khop uh pen nuamsa in ah, muanhuaisa in ah, zuih nuamsa uh hi. Tua pa nung pen a zuih loh ding uh ut lo in ah, tua pa nung pen zuihtak ahih lam telcih takin tel ahih manun ah, zui ciatciat in ah nuam a sak mahmah laitakin, nitak an Topa Jesu in pia in tua bangte a gen tak ciang lamdang sa lua in ah, a bang hanga ko hong nusia zenzen ding kei uh hiam? Hong nusia ngei lo ding hi ung Topa aw ci-in ah, Topa kiangah nakpi takin ah amau a na kiciam kei, Topa zong it a kisa kei uh hi. Ahi zongin ah Topa Jesu in tel lua. Noteng in kei pen hong taisan nuteh, haksa leh hong nusia ziau nuteh, tate aw, lawmte aw, a cih tak ciang lamdang sa in hong nusia kei nung ci-in, a dangte in zong nusia kei nung ci-in, Peter bangin ah, den a i gen saisai mah bangin ah, amah pen kamsiam in ah, kamsiang ahih manin, hihte in hong nusiat leh zong Topa ken nusia lo ding hi ci-in ah, Topa Jesu kiangah a na kamciam pia saisai, a na lak saisai na hi hi. Tua hi in ah, tua bangin ah a kiho laitak un ah bang thu hong piang hiam cih leh, den a i gen mah bangin Topa Jesu hun nunung hong tung a, Topa Jesu eite mawhna tang dingin ah singlamteh ah kilhna thuak dingin, matna thuakin a om tak ciangin ah, a upmawh uh sangin zong hong lauhuai zaw in ah, a upmawh sangun zong amau deih danin ah nang pian loh tak ciangin ah, a nungzuite cimawhin lungkham in ah Topa Jesu lawm ding kuamah ut nawn lo in ah taimang uh hi cih Lai Siangtho ah mu hi hang. Topa Jesu a kimat ciangin ah kuaman zui ngam nawn lo, kuaman hih a lawm hing ci ngam nawn lo. Tua banah Topa Jesu thu kikhen dinga a om tak ciangin, Pilat mangpa inn sung khawng a lut tak ciangin ah, Peter in, ken va zui teitei sam ning, it mahmah ka hih ciang bang thu teng kikhen hiam thei nuam ing ci-in ah, a va lut teitei a leh bang kici hiam cih leh, hih pa pen Jesu lawm hi, Galilee gamah hih pa tawh mu ngei ing ci-in ah, galkapte cih zong hi lo, papite cih zong hi lo, numei khat i cih pen Peter lau cih takin lau in, thei ngei keng, tua na gen thei ngei keng ci saisai hi. Denin Topa Jesu tawh kikhawl in ah Topa, nang hong it lua ing, nang hong nui den ning, nang loin kei piang thei keng, nang hong nusia ngei kei ning, mi sangin zong ken hong it zaw ing a ci pa in ah, numei khat kam hangin ah, numei no khat i kam hangin ah mate, Topa Jesu nial hong kipan hi. Na thugen ken thei keng ci-in ah, tua panin ah khatvei paikhia in ah, tua le a paikhiatna lai-ah khat in ah mu leuleu in ah Topa Jesu lawm hi taktak hi, hih pa pen Topa Jesu tawh kikhawl hi ci-in ah khatvei a gen kik leuleu ciangin ah numei khat mah in a na cih kik tak ciang, hi peuhmah lo hi, hih pa ka thei ngei kei hi ci-in ah hong kiciam sensen mawk hi. Tua ciang tua bangin a kampaunate a zak tak ciangin ah mi khat in ah, ka laisai, tua na kampau zia zong Jesu kampau tawh kibang, na kampau in ah Jesu lawm na hih lam hong kilangsak mah hi ci-in ah a na gen laitak ciangin ah, hi peuhmah lo hing, hih pa pen thei ngei keng ci-in ah khatvei kiciamin tua lian le bang hi ci hiam cih leh, Topa Jesu in a gen mah bangin ah ak hong khuang ngeungeu in, tua ak a khuan lian le bang phawk hiam cih leh, Topa Jesu in ah, no tengin kei hong nusia nuteh, kei hong deih kei nuteh, kei hong thei nuam nawn kei nuteh ci-in ah a na gen lai-a, Topa aw, tua bangin ken hong hih ngei kei ning, ka lawmten hong nusia taleh ken hong nusia ngei kei ning, nang hong zui ning, kiptakin nang hong len ning, kiptakin ah nang hong khah ngei kei ning, nang nung hong zui ding hing, mi din ngam lohnate ken hong ding ding hing Topa aw, a ci pa Peter in Topa a nial lam a phawk tak ciangin, Topa Jesu kammalte in ah amah sukha kik in ah, nakpi takin dah in ah, pusuak in ah, kah cih takin ah kap hi ci. Tuni-in ah ute naute, Peter in ah Jesu it mahmah hi. Ahi zongin ah launa, lungkhamna, dipkuatna, mangbatna a tuah tak ciangin ah, Jesu ka thei ngei kei hi ci kha mawk hi. Tua bangin ah a ci lo hi leh ama tungah lauhuaina piang kha ding lau ahih manin ah tua bang a cih a kul hi. Tua bangin ah a cih tak ciangin ah bang piang hiam cih leh, Jesu nial kha ahih manin ah a sungah lungnuam vel lo in ah kahna piang hi. Tuni-in ah ute naute aw, Jesu na nial kha ngei hiam? Jesu a nialte tungah kahna om hi, dahna om hi, patauhna om hi. Tuni-in ah Topa Jesu na nial kha ka leh, Topa Jesu aw, ka mawhna hong maisak in, kei nang hong it mah ing Topa aw ci-in ah, mate, Topa Jesu a nialte a om thei lo bangin ah, tuni-in ah lungnuamin om hithiat lo ding hi hang. I nuntakna sungah Jesu bangzah vei na it a, Jesu bangzah vei na nial a, mate, Peter bangin ah Jesu it mahmah i kisak laitakin ah Jesu i nial khak hun om kha thei hi. Tua pen tuni-in ei le ei kisit in ah, Topa aw, nang kong nial kha hiam? Topa aw, nang kong nial kha ka leh hong phawk kik theisak in. Ka kisik hun ding hong pia in Topa ci ding hi hang. Peter a kisik theih nadingin ah ak hong khuang hi. Ak a khuan lian leh Topa Jesu kammalte a lungsim a lungtang sungah hong kivut lian in ah, khial tai ngei maw Topa ci-in ah kah cih takin a kap hi. Tuni-in ah haksatna i ngah tak ciangin ah, aw, bang hang a hih zah a kampha lai, hih zah a nuam a sa kim lai ken haksatna tuak ka hiam i cih tak ciangin ah, Peter a mawhna a kiphawk kik theih nading, Jesu a nialnial nawn loh nading, hih mun pan paikhia o, Jesu nialnial nawn kenla, hih na omna man kei in paikhia o ci-a a phawk kik theih nadingin ah ak a khuan ngeungeu bangin ah nang adingin alarm hong ging hi thei ding hi. Haksatna i cihte pen ei adingin ah Jesu tawh i kinaina hong suaksak thei haksatnate hi. Amen. Tu sung Bible study sungah zong, Roma lian 8na sung sim hang a, tua sungah bang ci hiam cih leh, haksatnate pen Pasian minthan nadingah a kituak hi ci hi. Haksatnate pen a mawk pian ci ngiat lo hi. Pasian minthan nading ci hi. Tua hi inah Pasian minthanna a suah theih nadingin ah Jesu i theih kul hi. Pasian i theih kul hi mate. Tua hi inah Topa Jesu a phawk kik theih nadingin ah tua haksatna ak hong khuan ngeungeu lian ciangin ah Jesu a nialkhak lam kiphawk in ah ka omna man kei ei ci-in ah paikhia pah vingveng hi. Tua hi inah Topa Jesu a nung a zui a it mahmah pa Peter in Topa Jesu bang hangin ah nialkha hiam i cih tak ciangin a omna mun nidangin ah Topa nang it lua ing a cih lai-in ah Jesu a itte lakah om ahih manin, Jesu tawh kikhawlin a vangliatna mu ahih manin a itna khauh mahmah in ah a itna lian mahmah in a nial ngei ding kisa lo hi. Ahi zongin ah tua a om kikna ah Jesu mudahte, Jesu that nuamte, Jesu thukhen dinga a om, lauhuai, dipkuathuai, migilo lakah a om ahih manin ah amah pen Jesu a gum ngam lo hi ta hi. Tua hi-in i omna khawng i et tak ciangin ah khat veivei Jesu a daipih ngam lo mite khawng kiangah kiom kha thei hi. Jesu a it lo mite tawh na kikholh a leh Jesu it ing ci-in ah na gen ding haksa kha ding hi. Tua hi-in na sangkahna vuah, na lawm na gualte lakah, na kikholhpihte lakah Jesu a it lo lakah na om khak a leh tuni-in ah paikhia in. Tua na lawmte kiang panin ah paikhia limlim in, Jesu na nial ma-in ah paikhia in ci-in ah hong zawn nuam hing. Khangno lai-in ah ko bang bodah lakah ci ni maw, Pasian thu um lo lakah tampi tak kibual kha hi ung. Tuate kiangah i om tak ciangin ah thunget ding pen hong haksa mahmah hi e. An nek khawng ciangah mate thu i nget ding pen bang teng ngen na uh hiam ci-a hong sit pahpah, hong dong pahpah uh e. Tua dan khawng ahih ciangah an na khawng na khat peuhpeuh an nek bang ciang bel senpi lai, na khat peuhpeuh nek ding ciang lungdam i ko a thu i nget pen lamdang sa mahmah uh. Tua ciang mun khat peuhpeuh ah i tut ciangah Topa hong ompih in ci-a i ki-ap khawng pen lamdang sa mahmah uh. Tua hi-in tuate tawh i kikholhkholh tak ciangah a tawpna amau lah hih lo a cin ka lawmte tampi takin ah thu ngen nawn lo. Tua ciangin ah ki-ap nawn lo. Amau om dandan a mate, i lawmte om dandan a a om tampi tak om hi. Tua ciang pawlkhatte in ah Jesu khawng kidong leh ken zong tel keng e, thei keng e, ka siate un bel tua ci gen khawng ci ziauziau in ah khangno pawlkhat in ah Jesu mite kiangah gen sawm lo in ah Jesu thu mite kiangah hilh sawm lo in ah zumpih kha thei uh hi. A zumpih ciang bang bel phadawm lai pawlkhatte in ah, hih teng mun pen Jesu thu gen nading hi kei a leh cih bang om ta zen hi. Tua hi in ah Topa Jesu a itte lakah om lehang i itna lian semsem a, a phatte lakah om leng a phat kha hi hang a, a nialte lakah om leng a kinial kha hi. A lauhuai lakah na om khak a leh khangnote aw, tuni-in ah paikhia inla Jesu a itte lakah pai in, Jesu nungzuite lakah kihel kik in ci-in ah hong zawn nuam ing. Tua hi-in thukhupna le a tawpna ah Topa Jesu in ah hih bangin ah a hopih tak ciangin i Lai Siangtho simna Johan 21 a neu 15, 17na ah Topa Jesu in tua bangah a nialnialpa kiangah Topa Jesu in a itna kam tuan lo hi. Amen. Topa Jesu in ah nang pen amah bia-in, phatin, pahtawi-in na om loh ciang zong hong itna kiam tuan lo hi. Amen. Ei ahih leh bel i itna kiam thei, mi it zong kilaih thei. Ahi zongin ah Topa Jesu ahih a leh kikhel ngei lo itna tawh hong it in ah, a phat loh ciang zong hong it in, i hoih loh ciang zong hong it in, Topa in pen hong it tawntung hi. Amen. Peter kiangah bang gen hiam cih leh, Peter aw, kei nong it hiam? Hih zahta a nial khit tak ciangin ah Peter kiangah, kei nong it hiam ci. Peter in ah, kong it hi. Tua leh nong it, na dangdang khempeuh sang nong it zaw hiam ci leuleu hi. Na dangdangte sang hong it zaw ing ci-in ah na dawng leuleu hi. Tua ciangah muanhuai lo mi om laplap khat, mi om ziauziau khat hi mawk ahih ciangah khatvei Topa Jesu in dong leuleu hi. Muang het lo. Khatvei dong leuleu. Peter aw, nong it hiam, kei nong it hiam, ci-in ah. Tua ciang Peter in zong dena hong it mah ing a cih sanga nakpi takin ah a lungsim tawng panin ah dawng zaw in ah, Topa aw, kong it hi, ci-in ah na dawng hi. Tua khit tak ciangin ah Topa Jesu in ah khatvei na dong leuleu hi. Peter aw, kei nong it hiam, ci-in ah serious takin ah na dong hi. Tua bang hun tak ciangin ah Peter dah, patau, khasia in ah dawng kik hi. Topa aw, kong it hi, nang thei teh Topa aw, ci ngeungeu hi. Tuni in ah ute naute aw, ei zong Peter mah a bangte hi hang. Biakinn sung khawngah Pasian it hi hang. Unau sanggam lak khawngah a nop hun ciangin ah Pasian itna lian hi. Haksatna tun tak ciangin ah, Topa aw, kong it lua hi, ci-in ah a kap ngaungau thei om nawn lo hi hang. Peter bekin a nial hi lo hi. Ei ngiat in zong kinial kha hi. Ute naute aw, tua hi-in Topa Jesu in hong tel luai ciangin ah hong dong den hi, nisimin ah, ka tapa, ka tanu aw, kei nong it hiam, ci-in ah hong dong hi. Tuni in ah, Topa aw, kong it hi. Topa aw, na dangdangte sang kong it zaw hi. Topa aw, nang kong teel hi, kong it hi, ci-in ah a dawng dingin ah Topa in thupha hong pia ciat ta hen. Tua hi-in ah a tawpna ah Topa in ah Peter tua bangin a dot tak ciangin ah bang na gen hiam cih leh, tua ahih leh ka tuute an na vak in, ka tuute an na khoi in, na en in, na kem in, ci-in ah Peter muang takin ah na pia hi. Tua hi-in tuni in ah ute naute, Topa kong it hi, ci-in ah na dawn ni ni a kipanin Jesu khe phungah mi tampi tak a tun dingin ah Topa in ah nang hong sam hi. Na u na naute na tut ding hi. Na nu na pate biakinn ah na tut ding hi. Halleluiah. Na lawm na gualte Jesu khe phungah na it takpi leh na tut ding hi. Mi paina na a pai dingte hi nawn lo a, Topa Jesu aw, nang kong it hi. Nang kiangah mi tampi tak kong puak ding hi, ci-in ah Peter in ah nakpi takin ah Topa Jesu kiang a dawn khit tak ciangin Kha Siangtho in amah na ngak inla, Kha Siangtho in ah, Kha Siangtho hong kibual hun tak ciangin ah, note vangliatna na ngah ding uh hi, a cihnate hoihtakin a thu ngai in ah, Peter in ah hoihtakin ah Topa Jesu thu a ngaih tak ciangin, Topa Jesu a gen om mah bangin Kha Siangtho hong tungin, tua ni in ah Peter tungah khauhtakin hong tungin ah, nidangin ah mimeite i kampau nangawn a lau a, a tai, Jesu gumpa honpa a sang, a lawm a gualte sangin it zaw a kisakna nangawn a nial ngampa pen, a nial khapa pen Kha Siangtho in amah a luah dim tak ciangin ah, lau nei nawn lo in ah, mi tul tampi takte ama thugenna in ah piangthak hi. Halleluiah. Tuni in ah Jesu na it takpi a, khangnote aw, Jesu kong it hi, ci-in ah hoihtakin ah na dawn kik ngeungeu a leh, Kha Siangtho in ah nang hong tenden ding a. Amen. Mite in na thugen tak ciangin kikhel ding a, mite in Jesu muh lawh ding hi. Tuni in ah Jesu in kei nong it hiam, ka tanu aw? Jesu in kei nong it hiam, ka tapa aw, ci-in ah hong dong ngeungeu a, khatvei bek zong hong dong hi kei. Nialnial kha mai ni teh Topa, ken siam nei keng, ken theih nei keng Topa, ci-in ah nialnial kha ni teh, kei ut keng Topa, ci kha kha mah ni teh. Ahi zongin ah tuni in ah, Topa aw, hong nial nawn kei ning. Topa aw, ken hong it mah ing, ci-in ah Topa Jesu dawng ding hang a, Topa Jesu khe phungah mi tampi tak a tunte i suah theih nadingin Kha Siangtho in i vekpi in ah hong makaih in ah thupha hong pia ta hen. I gen khempeuh Topa in a thakin thupha hong piaksak hen. Lungdam. Pasian deihna mah hi zel lo diam mate, a tawp dong hun ki-ap in ah keng ding kik suak ing in ah. Mai hun gelna zaksak nang nei ning maw, kha nung no hun. Praise and worship pen Lia Khawl Nu hi ding a, chairperson ding in ah Siamah Sia Sian, sumpi a Pa Mungpi, solo Lia Huai Nu, sermon Sia Mung Lian. I zak, Siamah Nu kam, thu hong gente. Tuni pen ka zak thute le kei lungsim khat pen hong kituak mahmah ih ciang a, Sianu gen lai ngaihsunsun in ah, Sianu in a tawp dong hun hong la ta maw cih khat ngaihsun, hong lak kei le bel gen ning ei, Pasian deihna hi inteh ci a ka ngaihsun a. Ken zong Lai Siangtho kong sim mah bang a, bang tengin Topa lungkimsak ka hi hiam ci-in ka nun cih mah bangin ah, nang i gamtatna ah Pasian in, Pasian lungkim nadinga nang bang gamta kha mate. Nang deihna banga kalsuan na hi hiam cih khat, Pasian nang tungah a lungkim takpi ding hiam cih khat pen mihing pen kingaihsut huai sa ing in ah, ciang Sianu i kam hong gen, thu hong gen ahi, Peter in ah a mawhna a kiphawkna dinga mate, ak hong khuangin amah ak khuangna tawh ama mawhna hong kitel ahi ve. Nang a dingin ah nang, amah pen ak hong khuan cianga kitel. Nang pen nang a dingin ah Pasian in zong hong laklak khin hi thei. Ahi hanga nang a tel lo hi thei. Tua ih ciangin ah Pasian mai-ah mimal kim khat ciat tua dinga zong ki-ap phapha lai ni. Ciang khat lai in ah, Pasian mai-ah mate a tate, thu um lo mite, a tun ding mite i hih mah bangin ah, Sianu in pen thu um lo mite tawh ahi zongin ah na kithuah ciangin ah taikhia in ci hi mah hi, taikhiat ding hi. Ahi zongin ah Khristian mi i hihna tawh taikhia lo zaw in ah mate, amau, eite i Khristian Pasian um mi i hihnate a kidawksak zo dingin ah Pasian i tate i hih zia langsak ding. A hanga a kilangsak zo lo a, tua amau hihna a zui ding i hih leh pen i taikhiat ding mah hi ci khat hong gen nuam lai ing. Tawpna dingin ah worship teng kah to la, la khat mate. La khat. Sani in ah ciangin ah, tawpna pen Siapa in lungdam kohna hong neisak leh. Na zet. Hello, hello. Na zet lam khut tawh cin Topa min phatna nei khawm ni. A hoihna a vang, lianna gen zo hi lo. A muanhuai bel Topa. Hunte kikhel in na kisia thang, cingma hun na kikhel ngei kei. Leitung mai ngatin ama thu don kei zaw. Hong itna kip lai se. Nau bangin nong kemna lian lua e. Lungdam in Topa kong phat hi. Na ziat lam khut ah keima nong makaihna hong gah ta. Haksatna kuampi gal khat dong a, na ziat khut Siangtho na lamdang kong na hehna phat kong siasia lai ni. Na ziat lam kun tawh keima nong makaih a, gun ka khat ta. Oh, haksatna kuampi ka khat dong a, na ciangkhut in keima lam nong lam manin a bei thei lo. Oh, a thakin na tawh kei nong it a, a tu thei lo na hehpihna lian kong phat hi. Na ziat lam kun tawh keima nong makaih a, gun ka khat ta. Haksatna kuampi ka khat dong a, na ciangkhut in keima lam nong lak manin a bei thei lo. A thakin na tawh kei hong it a, a tu thei lo na hehpihna lian kong phat hi. Topa Pasian, nangma hehpihna hangin tuni tak khangnote makaihna tawh biakpiakna lungkimhuai tak nuamtak zo thei ka hih man lungdam thu hong ko ung. Hih hun sungah nangma nong hopihna awte, na kammal, na message, na thumanpate hang ka lung uh a dam hi. Topa, hong kikhawm mimal kimte nong hopihna, nong lawnkhaknate hang zong ka lung uh a dam hi. Topa Pasian aw, na kammal ka zak mah bang un ah, Jesu aw kong it hi ci thei dingin tuni-in ah mimal kim thupha hong pia inla, Jesu thei ngei keng, kua hiam thei keng ci-a Jesu hong nialsak ding kim le paam panin ah hong honkhia inla, Kha Siangtho in ah nuntakna lampi ah le khuavak lampi ah kalsuan siam dingin mimal kim, khangnote, nute, pate, naupangte kibangin thupha hong pia kim ta in. A sisan manpha tawh hong tankhia i mawhna khempeuh hong maisak i Topa Jesu Khrist hong hehpihna thupha, Tapa khat neihsun nangawn haza lo hong pia i Pa Pasian hong itna le lam hong lak den Kha Siangtho ompihna thuphate in tu le tawntungin note tungah hong om den ta hen. Amen. Amen.